Mông anai mơi bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang kơ tơlơi Jrai News Free mthưr abih bang kơ ană ƀuôn sang. Yua anŭn kơ anai kâo kiăng tơña hăng tơlơi rơtlê. Tui mơ̆ng anai pơ anăp, lăm arăng kiăng nao phat kơđi mă bruă kơ kơnuk kơna Yuan, ñu yap lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023, hmâo tơlơi rŭng, pơdjai dua boh anih trụ sở anŭn. Tơlơi phat kơđi mơ̆ng anai pơ anăp, hiư̆m pă tui ih chẩn đoán Yuan pia. Quốc tế ñu tŭ ư mơ̆ hă, Yuan ñu lĕ mơnuih tơpơngư ta lĕ khủng bố. Tui ih hrăm tơlơi, ih ƀuh tui kơ luật quốc tế anŭn lĕ. Tơlơi luật quốc tế ƀu thâo ôh, tui si kâo, si anŭn, ñu pia anŭn bình luận, laih anŭn, tơlơi tăng lĕ anŭn. Tơdah anŭn, Yuan đe pia anŭn jak eng kăn dơ̆ng, jak tăng kăn thŏk, jak hrŏk sôi kăn mŭt. Tơdah đăk Đêga drei dih, mĭn đấu tranh pơ Mi dih. Ta dưi. Tơdah iâu đấu tranh anŭn, arăng lĕ khủng bố anŭn dưi kơ arăng. Yua kơ lĕ, sĭt lĕ, tơlơi dưi, tơdah kơtang tơlơi ta đấu tranh hŏ, ta mơ̆ hình ảnh Yuan pia rup rap anai dih. Đủ bằng chứng anai mơ̆ng thŭn, ta kơ Việt Nam Yuan lĕ kơ anŭn mơ̆ng thŭn, thŭn 68 dih. Mơ̆ng năm 54 dih. Yuan mŭt nao. Truh ngày 30 tháng 4 năm 1975 ñu giải phóng, ñu pia Việt Nam miền Nam, ñu lăm ñu mă lŏn Đêga dih. Laih mă mơ̆ng anŭn drei ƀuh anŭn či ngă kơ ôm tâo ia djuh drei, laih anŭn lăn klông djŏp nơ̆ng ta anŭn ñu phă pra jih. Thậm chí anăk Đêga ta mơ̆ mơ̆ pơk dŏk mơ̆ sang dŏk kơ ôm tâo mă. Laih lŏm nơ̆ng ta tăn lŏ, anăk Đêga drei ngă hmam dê ñu pia anŭn mă mơ̆. Sĭ công ty, nhất là công ty ñu pia Hoàng Anh Gia Lai. Công ty dih ñu mă. Laih anai một lớp Yuan pia anŭn lŏ, ñu cưỡng chế đất đai mă, ngă lăn klông sĕ sĕ drei ƀuh. Lăn ti anŏ, xã Ea Tiêu truh xã Ea Ktur anai. Ih lăn ñu pia anŭn, giải phóng mặt bằng đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông, giáp thành phố Buôn Ma Thuột, laih anŭn hluh kơ quốc lộ 14. Hlăm anŭn chiều dài 39,6, tương đương 60, 40 ki-lô-mét. Chiều rộng 12 mét. Hlăm anŭn vốn đầu tư 1.500 tỷ, ñu lên đến 1.500 tỷ, lấy lý do ñu pia anai lăn kơpă anai, ƀiădah ñu tránh, ñu weh ƀiă. Soh ñu ngă anŭn sĭ dih gần 1 ki-lô-mét. Săn ta ƀuh anŭn dê dŭm boh sang mơ̆n hình như 14, 15, Yuan pia căn nhà. Laih anŭn diện tích anăk Đêga drei, pơ anai boh kroh anăk Đêga drei. Laih anŭn Yuan pia lâu năm, mă ñu pia anŭn đa lâu năm tăn laih, ñu đền bù mơ̆ xứng đáng ôh. Ih ƀuh mơ̆. Laih anŭn yơh anăk Đêga drei lu tơnăn, lu tơnăn laih. Msĕ si mrô anai, tơ anăk ƀuôn Iăm Tă, hrơi 21 mlan 4, tŏ ia ƀă brŭ. Tơlơi anŭn yơh anăk Đêga drei mơ̆ đăm tŭ ư ôh. Đơ hrơi đơ kơ prong anŭn tŭ juă Yuan pia tức nước vỡ bờ anŭn tơlơi kơ mơtuh pô pha kơtuang anai. Ƀiădah tơlơi djŏ ta, tơlơi găl ta. Ƀiădah tơlơi dưi ñu sĭt tơlơi dưi ñu. Ñu mơ̆ khua mua, ñu mơ̆ luật sư anai dih. Pơ anăk Đêga ta, ta anai. Kơnơ̆ng pơkĕ dăng ta yơh. Tập trung ñu pia sĕ thêm brơi dih ih duen ba anai yua ur triu. Ur nao djŏ ôh. Ba khăn gru. Ba hla kơ man. Nao ôh. Đa bruă anai bruă dih yơh, ƀu tui nao ôh. Lăng kơ anăp anai anŭn sĕ hrơi 11 hă. Mlan 11 hrơi 3. Ur triu anai. Nao bĭt hăng Yuan nao yơh. Ur, ƀu nao ôh ur đe ta. Tơlơi anŭn kâo mĭn chắc chắn, kâo mĭn anŭn yua dưi tơlơi Yuan. Ƀu djơ̆ Yuan anŭn arăng ñu mơ̆ sự tin tưởng, ñu luar, ñu luar ƀiădah luar ñu mơ̆ bằng cấp. Drei mơ̆ bằng cấp ôh, arăng mơ̆ chứng nhận ôh drei. Ƀiădah drei pơkĕ drei tơngă, pơkĕ kâo lĕ kâo ƀă. Ih duen lĕ nao anŭn, ih duen lĕ kâo yơh, pô Đêga, pô lăn, kiă kriê jih jang ƀơi anai, nao ƀao kâo ti năm bia anŭn, ti quốc hội Mi. Laih anŭn truh mơčăm anŭn lĕ mơčăm. Laih truh ƀing, sĕ si ƀing pul mata, ƀing lĕ pul mata, ƀing phơ anŭn. Laih truh pô ti Yuan pia anŭn, ñu lăng sĕ si ƀu thâo krăl pô ôh, đing čin lŏ, arăng mơ̆ tin tưởng ră. Tơdah ih duen nao lĕ ih duen, mơčăm nao lĕ ih duen mơ̆, đa čơ̆ nao lĕ ih duen mơ̆, laih ƀing mata, ƀing ih mơ̆ phơ nao lĕ ih duen mơ̆, jih jang tơlơi dưi yơh. Laih jih nơ̆ng ta drei ru ih duen sĕ anŭn ur triu ru ih duen anŭn, hră mơar tiếp tục drei ih duen anŭn, djŏp nơ̆ng ta anai dih yơh. Anŭn. Snăn kơ ñu mă anŭn hưn dah tơlơi anai ƀuh hmâo tơlơi ƀlĕ anăk Đêga ƀiă ƀiă lĕ mơjăn. Mơ̆ tơlơi brơi dih hrơi 11 mlan 6. Anăk Đêga blah Yuan. Djai ƀing kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, xã Ea Tiêu hăng xã Ea Ktur. Anai hĭn ñu mă anăk Đêga drei, krư̆ pĕ tuh čô. Hlăm anŭn mơ̆ sĕ si sa čô mơnuih, ƀu mĭn dih trŭn nao. Či đaŏ. Ƀiădah ƀu tŭ tŭ ư ôh. Tơlơi anai mơ̆ sĕ si ƀing duen lĕ ñu mơi mơ̆ mơ̆ tŭm sur ôh, ƀiădah tơlơi ñu ngă, ƀiădah mơi dŏng anăk Đêga drei. Tơlơi anai. Snăn kâo mĭn mă mơi mơ̆ tơlơi dưi anăk ta, dưi ta. Tơdah anăk ta mơ̆ dưi lĕ, ôh, công khai mơ̆ dưi đe, yua hình ảnh ñu pia anŭn minh họa đăp nơ̆ng ta mơ̆ đầy đủ ôh, bằng chứng ôh anŭn. Chắc chắn drei thua kơ Yuan anai. Djŏ tơlơi ta djŏ, ƀiădah tơlơi dưi ñu. Ƀuh anai, tŭm čĭ tai Hoa Kỳ ñu lĕ sĭt ngă. Việt Nam phải thay đổi chính sách. Nếu mà đổi chính sách ôh ñu ngă anai nao. Ñu djă djă vâng vâng ñu. Ñu mơ̆ Mi ăt lĕ ƀut ñu mơ̆. Ñu mơ̆. Anŭn ayŏng adơi tơlơi mơi hơjăn tơlơi anai. Djŏ mơ̆ dah soh ih pô bình luận. Tơlơi anai lĕ. Tui si kâo anŭn, anăk Đêga drei ti tơlơi Mi, lu hĭn, čang brơi dăp dưm sĭt či pia trưởng phó thư ký, thư ký các ban ngành. Laih dơ̆ng pơphun. Khă pô anai nao ăt mâo laih ñu pia mâo quốc hội laih, drei mâo laih. Mâo văn phòng laih, riêng laih. Snăn kơh, laih anŭn drei mâo danh thiếp mơ̆, anai tôm ƀing Mi, quốc hội Mi, tôm anai pô dih anŭn tơmô anai. Anai văn phòng mơi anai, anai danh thiếp mơi anai. Snăn kơh, Mi ñu mâo tin tưởng nhà báo, anai hĭn drei ƀuh anŭn, drei čang mâo mơ̆, msĕ si lŏ tranh čang drei mâo mơ̆ nhà báo riêng. Anai hĭn lu đài, đài BBC London anai, đài Á Châu Tự Do anai, đài Đáp Lời Sông Núi anai, lu đài. Drei lên án, tơmô sĕ drei ngă YouTube anai. Drei lên án, anai kâo tôm tơmô phỏng vấn kâo čang tôm bưp đài Á Châu Tự Do. Blŭ snei, klă snei. Ñu pia tiểu sử mơ̆ng năm 1954 Yuăn pia. Dŭm jăm ta drei ƀuh anŭn. Sĕ či čŏng khua mâo hră mơar dih. Snei ñu đĭ Yuăn ngă mơ̆ snei ngă truh kơ hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 anai. Tơlơi êlâo tơ̆n ƀuôn Êm Tă, truh Ea Ƀa Brŭ, êlâo tơ̆n hmam dih anăk Đêga ngă tơ sĕ či ñu pia giải phóng, ñu pia mặt bằng đường Hồ Chí Minh, đường tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột. Glĕ kơ răk răk, glĕ kơ anŭn, ñu tố giác tố cáo tội phạm, čuai. Anai anŭn, blŏ anŭn ƀu thâo trả lời ôh, năng tơlơi soh. Ƀu thâo ôh, năng tố cáo Yuăn ƀu thâo ôh. Tơlơi anŭn, ƀu lui pioh Aê Diê, anai Aê Diê, Aê Diê trả lời. Anŭn lah, tơlơi anai lĕ gleh lah. Yua anŭn ih ƀuh laih, mĕt wa ah, kơ tơlơi tui kâo pô, kâo ƀuh pha hŏ. Tui hăng tơdah ană ƀuôn sang ta lĕ ñu sem lăng, yua ta dŏ pơ tơlơi čar arăng, khŏm hrăm tơlơi čar arăng ih. Yua laih. Abih bang bruă ta nao ta hrăm sem đôč. Yua ñu ƀu hmâo hrăm yơh kâo ƀuh lăm sa čô đôč ñu, ƀôdah dua čô đôč ñu, ñu lĕ ta soh yơh, khủng bố yơh, đăp djai mơnuih. Ta đaŏ ta brơi djai mơnuih ôh ñu lĕ. Hiư̆m pă tơlơi pơdjai mơnuih anŭn. Anŭn ta brơi kơ sem. Ta pơsem pơdjai mơnuih hiư̆m pă ta pơdjai mơnuih, ta pơdjai mơnuih ƀing pô đaŏ dah hă. Ta pơdjai lĕ phung roh, nao mă lŏn ala ta pơdjai. Anŭn hăng tơlơi găl. Kơ dah ñu ƀôdah ta kơ kaĭ mơ̆n. Ta nao xâm chiếm pơ lŏn ala Hà Nội ñu dih anŭn. Ta pơdjai ta čô yơh. Kơ ta hmâo xâm chiếm ta người dân tại chỗ yơh, người dân bản địa laih. Samơ̆ ñu dŏ yap ta lĕ khủng bố. Ka ƀu lĕ Yuăn yap khủng bố. Ta pô čơdang Jrai ta pô yơh. Khủng bố ta mơ̆n. Yua anŭn kâo ƀuh tơlơi mơ̆n, tơlơi hơdip yua ƀing ñu ƀu kŭt hrăm ôh, tơlơi phiăn luật quốc tế lĕ ñu hmâo mơ̆n. Abih bang. Hăng tơlơi luật quốc tế anŭn. Lŏn ala ta mơ̆ tui ih, tui ta nao čar Mi hŏ. Ta nao di cư đôč. Ta nao pơnah hĭ Mi, pơdjai hĭ Mi anŭn. Arăng yap ta khủng bố anŭn. Anai yơh. Pơ lĕ lĕ hiư̆m pă anai lĕ ta lŏn ta pô, hma ta pô, sang ta pô yơh, lĕ lĕ ta khủng bố anŭn kâo sek yơh. Anŭn ñu huĭ pơmă yơh, ñu lĕ gih anăm lĕ ôh ƀu mơi hŏ. Či ta thâo lĕ pơ ñu, bruă kơ ta lĕ pơ ñu. Tơlơi khủng bố anai, Yuăn ñu ghép tội. Giáng tội. Ñu brơi anăk Đêga ta anŭn, rơi vào ñu pia anŭn, cái thế bị. Mơ̆ dưi ngŏ lŏ ôh, ñu čang djai tê tơjuă tê. Kŏn kơ tơlơi lĕ ta mơ̆ dưi djai mơnuih ôh. Ih lăng wĕ hră anŭn Samuel. Nhất nhì anŭn, Samuel anŭn nao djai čar anai čar adih anŭn Aê Diê thúc đẩy ñu. Ih dŏ mơ̆ng Aê Diê lah. Ih dŏ, yua Aê Diê anŭn djai. Yuăn pia thay trời hành đạo. Sĕ anai hĭn anai Aê Diê lŏn ala anai, ih lăm lĕ Aê Diê kiă kriê. Anăk mơnuih kiă kriê. Aê Diê brơi anăk mơnuih kiă kriê. Tơdah Aê Diê ƀu brơi mơnuih kiă kriê ôh anŭn, Mi sĭt hmâo tổng thống. Anŭn yơh. Kiă kriê đất nước ñu. Việt Nam sĭt hmâo chủ tịch Võ Văn Thưởng. Laih anŭn, kăk čar mơkăn sĭt hmâo. Ƀu thâo. Aê Diê brơi mơnuih tơ̆ng mơnuih lĕ. Mơnuih kiă kriê. Anŭn anai mơsĕ si Yuăn pia thay trời hành đạo. Drei đăm ư ăn ôh, kơnuk kơna cộng sản ngă sat drei. Drei mơtuh pha kơtuang čang brơi hmư̆ truh kơ quốc tế dih. Čang brơi quốc tế can thiệp. Mơsĕ si Kain hăng Abel ih anŭn, ih hmư̆ truh Aê Diê drah mơ̆. Tơlơi anai, anai, anai. Tơdah ih pơdŏ nhân quyền, nhân quyền, kơ nhân quyền, đa tôn giáo anai dih. Arăng mă ih krăč, arăng mă ih, pô anai mă pô dih mơ̆, ih vô anai dih. Mă anŭn, anai blang anai dih, pơ mơ̆ ảnh hưởng, mơ̆ ảnh hưởng. Thậm chí, quốc hội Mỹ, thậm chí Mỹ anŭn, nao blŭ, nao lač kơ kơnuk kơna cộng sản ngơi. Mrâo anai mơsĕ si Joe Biden trŭn nao ký hră ñu pia si anai. Nâng cấp, yơh. Chiến lược toàn diện. Kơ tơlơi nao anai anŭn tơngă ñu tha čô tơ čô đôč. Kŏn ñu pia anŭn 39 người, pă ƀu thâo. Yơh mơ̆, blŏ ih tơm jơ̆ đan tơ ñu tlang. Samơ̆ tơlơi anai kâo ƀuh anŭn không xem nhẹ đâu. Ih tui ih lĕ anŭn mơ̆ dưi ngă ôh. Ih tui Yuăn mă Yuăn lĕ khủng bố, khủng bố anŭn. Chính ih yơh pô mă bruă Yuăn. Kơnuk Yuăn. Yơh mơ̆. Anăk Đê anai anŭn ñu ngă snăn kơh brơi arăng ƀuh. Thâo. Anŭn kâo čang brơi ti anăp anai hrơi ti lĕ nao kra kơđi, kra kơđi. Ti Thụy Sĩ. Anŭn hlơi pô nao đại diện. Laih anŭn čang brơi mơ̆ bằng chứng rõ ràng. Tơ anŭn kơ drei ƀuh. Lĕ anăk Đê drei ñu lĕ anŭn kâo yơh. Kâo khua kâo ƀu lŏn hlơi tơdlăng, hlơi kâo kông lŏn, ñu blŭ hăng phung quốc tế kơ. Ƀing anai ta thâo yơh. Ƀuh hlơi khĭn hiăp, ƀuh hlơi khĭn pơkơdơ̆ng đĭ. Pô anŭn ta yap ñu lĕ jing ană ƀôn sang. Yơh lĕ. Pô hlơi ñu dŏ hĭ pơ sang klom hĭ păn đe dih ñu hiăp hă dŏ hă anih đôč anŭn. Hiam biă anŭn, ta anăm lăng dah. Yơh lĕ. Anăm tui ñu. Anăm tui kah tui kơnơ̆ng djai đôč lah. Tui ñu djai ta ôh, tui ñu anŭn kơnơ̆ng lĕ anŭn, pơčah gơ̆p ta dơ̆ng. Brai gơ̆p ta dơ̆ng. Kơ pơrŭng. Kơnuk kơna cộng sản anai ñu djai phŭn dŏ anŭn kơ thŭn 75 anŭn, tui si kâo mrâo keng 75. Amĭ ama rơ̆t lĕ anŭn. Ñu djă phao kơtuang djai, ñu čăp, hlơi pô tui hlơi ñu čăp amĭ wa ta dŭn ai ta tơkeng kơ. Tăm ñu ngă ñu čăm prăk prăk, ih lăng mơnuih anai, tơdah ih pơtui ôh mơi anai. Ƀu hlơi ôh mơi anŭn. Mơ̆ ôh mơi anŭn. Sơnai mơi ngă ih. Anŭn ñu ngă ih ƀuh lĕ anŭn. Yơh lah. Truh rơnŭk anai sơngă. Rơnŭk anai tăm ñu lĕ tăm, ñu mă tơlơi soh. Tơlơi tôn giáo ñu lĕ tự do yơh. Ƀiădah tôn giáo anai chưa công nhận ñu lĕ. Ri nao Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Laih anŭn đaŏ kơ ñu lĕ Đấng Christ, đaŏ kơ Hin. Anŭn lĕ. Đaŏ kơ Aê Diê anŭn Đêga, đaŏ kơ Kơk. Ñu lĕ lah. Đaŏ lĕ đaŏ kơ lŏn dơ̆ng đaŏ. Đaŏ kơ Mi. Ô, lung tung lung biang. Kơ jơdah anăk Đêga anai thâo lu ôh. Anŭn čih čang bruă anŭn drơi ƀuh, kơnuk kơna ñu djai drơi anŭn ƀăng tâm lý. Yơh. Ñu mă lŏn ala mơ̆n drơi drơi. Ñu brơi drơi anŭn sĕ si, pluh blŭ blơi mơ̆ arăng hmư̆ ôh. Anŭn ih ƀuh phung mdrŏng hăng phung ƀun. Phung ƀun anŭn, ñu anai iâu tơkai tơl kơ sang. Ih pô tơkai anŭn, mơgi kơ nao kai mơgi ƀu ƀuh. Pô phung mdrŏng tăm, kơnơ̆ng gọi điện thoại mă mai cày cho anh nhá. Dạ, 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 mai tơdŭk rai. Snăn mơ̆. Hrŏm hră ñu lĕ người nghèo sự khôn ngoan của họ không ai nghe. Snăn mơ̆ tơdah dih ih ngă ƀu ƀuh djŏ kŏ ôh anŭn. Drơi mơ̆ mơ̆ pô ôh anŭn. Sa ôh anŭn. Lui yơh. Jing gleh yơh. Kơ ƀuh anŭn sĕ si anŭn, arăng ñu ia ñu leh anŭn. Đĭ đĭ leh ñu anŭn snăn. Mơi čang mơ̆ sĕ si mơ̆. Mơ̆ pô anai mơ̆ tơlơi dưi ƀiă anŭn. Hao hĕ. Mơ̆ tơlơi hĕ, lui hĕ. Jing ôh. Soh tŭ, djŏ tŭ, anăk Đêga drơi mơ̆. Ủng hộ anăk Đêga drơi. Ih dŏ ƀơi Mi anai, ih huĭ lĕ. Mơi anai Thái Lan, mơi ka ƀu huĭ anŭn. Ih huĭ lĕ, anŭn tŭ ih huĭ. Thâo dah, kâo ƀu thâo anŭn yơh. Tơlơi hơdip ană ƀôn sang. Anŭn kâo gleh drơi, anăk Đêga drơi. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh leh kơ dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun pih păng bruă ta kơsem lăng yơh, bruă tơlơi truh, tơlơi arăng phat kơđi kơ ta kơsem lăng, tơlơi rối loạn ƀôdah rŭng răng kơ kơnuk kơna Yuan lĕ ñu prăp met, ñu hmâo hiư̆m pă ñu kiăng tơm đáp ứng kơ luật quốc tế ih, lăm lơ 10 blan 11 anai. Arăng kiăng đăk tĕk, tuai bruă kơ tơlơi lơ 11 blan 6, hmâo tơlơi pơjing mơnuih 20 tŭ sơ anŭn. Anŭn ta kơsem lăng lăng. Yua anŭn Yuan ñu ƀu khĭn lĕ ôh ta pô ñu yap người dân bản địa anai. Ñu ka ƀu lĕ ta người dân bản địa, kơnơ̆ng ta pô đĭ lĕ ta. Ñu dŏ dăp nanao kơ tơlơi anŭn. Ih ƀuh yơh. Kiăng lĕ ñu người dân bản địa, ih ƀuh yơh. Bản địa ñu bản địa ôh. Ñu lĕ mơ̆ng kơ, yua anŭn, anăk Đê ta ƀuh tang ôh yua kơ ta. Ƀơi Mi dih lu kŏ đơi. Lĕ čoh kŏ anŭn, sa kŏ yơh. Lĕ sĕ si ta čang tơlơi ta čang anai, tui ta. Ih lăng hŏ, anai hĭn, ñu đối phó hăng ta anŭn. Ñu mă sĕ si Y Tim. Ñu mă sĕ si hlơi pô kơ ƀơi Mi dih. Sol. Sol. Ñu mơdah hĭ ƀăng video ñu lĕ anŭn si ngă. Ñu mơdah hĭ ƀăng video ñu lĕ si ngă, anai Y Sol thừa nhận yơh, tơlơi soh yơh. Pô anai ba phao, pô anai chỉ đạo. Ƀiădah anai hĭn ih mă Y Sol dŏ pơ čar Mi. Y Sol lĕ anŭn thêm tăm ñu tơlơi Sol lĕ. Ƀiădah ñu ép. Ép. Ép tăm ping thê kơnua, ép. Dŏ pơ lĕ anŭn yơh. Anŭn yơh. Ñu mă tơlơi anŭn yơh, tơlơi tui ñu. Nhưng mà tơlơi Mi, ƀơi Mi tơ anŭn, ta dŏ ƀơi Mi tơ mơi pơtang. Brơi thâo, brơi ƀu bằng chứng. Yơh, yơh. Msĕ si drơi mă Y Sol lĕ dŏ tơ čar Việt Nam. Mă tơlơi blŭ Y Sol. Brơi mă Y Sol dŏ tơ anăp quốc tế. Ñu hiăp hai. Thế á? Yơh mă. Tơlơi anai djŏ kơ ôh. Tơlơi anai msĕ si anŭn pia anŭn, Yuan pia tức nước vỡ bờ. Tơlơi anai mơi ngă djŏ tơlơi mơi mă lŏn ala mơi. Ñu mơthê lah, tơlơi blŭ lah. Anŭn yơh. Ƀu ƀuh tơlơi blŭ. Ƀu dŏ ƀơi Mi mơthê mă blŭ. Ƀiădah phung dŏ ƀơi Mi lĕ blŭ, anŭn tui hĭ cách mạng huĭ mă anai kâo ƀuh. Sek, dŏ kơ huĭ arăng pơdjai ñu ñu. Sek kơ či. Kâo thua. Kơ nước Mỹ hmâo luật ñu yua luật tư bản anai. Hiư̆m pă tơ huĭ kơ pơdjai dơ̆ng. Kâo laĭ kơ pă ayŏng adơi. Tơdah ih dŏ ƀơi Mi, arăng ám sát ih, ih ƀu sa čô yôm. Sĭt kơ yôm, yôm arăng ám sát. Tơlơi ih djai, djai yơh. Mơ̆ mă, ƀiădah tơlơi djai ih dŏ nanao hlŏng lar, truh anăk ta čô dih. Yơh, yơh. Ƀiădah ih đấu tranh. Arăng djai ih, msĕ si Sarkơk anai. Djai anŭn. Kơ djai, ih, Pham Ih Ñuăl djai, ƀiădah djai lah, pơpă Pham djai. Ƀiădah tơlơi ñu ta rŭ nanao, ta dơr nanao, mơ̆ wơr nanao, wơr nanao. Anŭn, snăn. Yua anŭn ayŏng adơi mơi mơi anai pih păng, ƀing sang ƀôn sang hăng tơlơi ih hmư̆ tơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun, dah djơ̆, ƀôdah ka ƀu găl ôh, rơkâo ƀing ih lŏn, ƀing lŏn tơlơi kơmơi, hmâo mơnit mông, mơi mơđung tơlơi dơ̆ng, rŏ ruai tơlơi anai. Bơni pih păng.